Питӗрте пурӑнакан чӑваш ӳнерҫисем Шупашкарта «Художники Санкт-Петербурга. Уроженцы Чувашской Республики» ятпа курав ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Анатолий Рыбкин та. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн ҫӗнӗ картинисем мӗнле ҫуралнине сӑнарӗ. 40 ҫул ытла Питӗр хулинче пурӑнать пулин те Анатолий Рыбкин тӑван тӑрӑха тӑтӑш килсе ҫӳрет. Тӗнчен кирек хӑш кӗтесне ҫитсен те ӑна ҫуралса ӳснӗ ҫӗр хӑват парса тӑрать пулас. Ҫуркунне уйрӑмах. Ҫутҫанталӑк тӗлӗнмелле асампа чӗрӗлет. Ҫулҫӑ сарать, ҫеҫке ҫурать, ҫимӗҫ чӑмӑртама пуҫлать. Кайӑксем ҫакна курса мухтав юрри шӑрантараҫҫӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл ниҫта та туянма май ҫукки, тет ӳнерҫӗ ҫурхи кун илемӗнче 100 000 тӗрлӗ тӗлкӗшӳ асӑрхаса. Эпӗ ҫырмасенче, вӑрмансенче ҫӳреп те ҫав хамӑн этюдникпе куҫ умне курӑнаҫҫӗ. Ҫанталӑкӑн кашни ҫуркунне урӑхла шухӑш, урӑхла пурнӑҫ ҫаврӑнса пырать. Ҫыннӑн та ҫавӑн пек, ҫанталӑн та ҫавӑн пек. А эпир мӗнле калама ҫак ҫанталӑк ачисем вӗсене ӳкерес шухӑшсем пур-ха, нумай ӳкерес пур. Ҫак аслӑ ҫул Анатолий Рыбкина яшлӑхне аса илтерет. Ӳнер училищине, унтан академие кӗриччен вӑл Сӗнтӗрвӑрринче вӗреннӗ. Тӑван кил туртнипе 25 ҫухрӑм ҫуран кашни эрнере Ваҫликассине хутланӑ. Халӗ вара Анатолий Петрович яла таврӑнмассерен Атӑл хӗрне ҫитме васкать. Унра ачаранпа аталаннӑ тепӗр пултарулӑх пур. Вӑл ӑста пулӑҫӑ. Ман шӑпа ҫапла килсе тухрӗ ӗнтӗ. Эпӗ Атӑл анне хӗрринче ҫуралса ӳснӗ. Енисей атте хӗрринче темиҫе ҫул унӑн илемне ӳкерсе пурӑнтӑм. Яланлӑха вара Нева хӗр-пике хӗррине тӗплентӗм, тет ӳнерҫӗ пулӑ хыҫҫӑн пулӑ туртса кӑларнӑ май. Хӑй калашле чуна тасатакан Атӑл хӗрринче кӑвайт умӗнче ларнӑ чухне тахҫан иртнӗ самантсене ас илме аван. Ҫурӑлу кунне пулать, Атӑл хӗрне каяп тесе шутлатӑп. Ытти, ытти шывсен хӗрне тоже, тоже ҫӳреп-ха ӗнтӗ. Ну, Атӑл особенно. Эпӗ Атӑл хӗрӗнче, ой, миҫе ҫӗр каҫнӑ, псиккӗ чухне юлташсемпе, дедушкӑсем, асаттесем унта тем тӗрлӗ пире мыскарусем каласа кӑтартатчӗҫ. Интересно вӑхӑтчӗ. Художник хум чӳхенӗвӗнче, пуллӑн кӗмӗл тенкӗ евӗр хуппинче пирӗн куҫ уйӑрайман тӗссем курать. Тен, тӗнчен тӗрлӗ тӗслӗхне пир ҫине куҫарас тесех вӑл ҫӗр чӑмӑрӗн тӗрлӗ кӗтесне пултарулӑх ҫулҫӳревӗсене тухса каять. Мӗн тӗслӗ-ши апла этем ӗмӗр тӑршшӗпе шыракан телей? Шухӑшлап тата хӑш-пӗр чухне миҫе миллиард ҫын пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче. Кашни ҫыннӑн мӗн пуль хӑйӗн шучӗ пуль ҫак телей пирки. Ахальтен мар вӗт эпир нумайӑн. Кашни ҫын вӑл хӑй тӗрлӗ космос, хӑй тӗрлӗ тӗнче. Питӗрте Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ темиҫе художник пурӑнать. Вӗсем Шупашкарта хӑйсен ятарлӑ куравне уҫасшӑн. Анатолий Рыбкинӑн темиҫе ҫӗнӗ ӗҫ хатӗр те ӗнтӗ. Чӑваш Ен.